Hmasabik ah caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Nihin hi kan caan biachim ding lah tam, kan caan lah tawi. Asinain minute 30, 45 kha an kan pekmi a si. Tu hin tampi kha an kan chuh le tu hin 25 lawng ka nei. 25 chungah cun thil thawngṭha he refugee kongkau he kan chim lai. Ticun tu kan senior pastor nih chim bantuk khan Lairam Jesuh Khrista Baptist Kohhran Assembly GS ka si bantukin nan dihlak in LEKBK min in nan za kan tlaih i ticun biahmaiṭhi chim ding tampi a um. Sinain khalam kha cu kan dah ṭha phot la le cheukhat nih cun ka min zong hi nan kan hal le zei ruangah dah lai nan dah nan chiah ti bang hi nan buai deuh ti zong kha ka theih le mah kha cu tlawmpal ka chim la le Lai hi Mizoram ah cun pawi ti kha kan si i cun mi nih an nehsawh an hmuh niammi kha kan si. Sinain cuti kan niamnak cu kan theih lem lo. Lusei pawl, Hmarlam pawl nih hin an kan nehsawh deuh le cu ruangah cun mi tampi hin pawi si pawi a si maw lai ti kha an ning a zak. Cun mah kha Hmarlam lei ah hin kan pute PB Nikhuma te hna, PB Rosanga te hna nih khan pawi min kha an dirpi. Cun kei nih hin chim lam ah khin Lai min kha ka dirpi ve. Tihin ka min ah hin Lai ka chiah le atu hin cun mi tampi nih hin Lai Khrihfabu zong kan um ti an theih hnu hin cun Lai hi an dirpi ve le kha ban kha kha a ruang pakhat cu a si. Mah lo zong kha chim ding cu um nain mah kha siseh. Tu hin minute 10 kan ngeih i biakam hlun a thok i biakam thar chim ding kan si i sinain rianrang deuh kan chim la le Genesis dal sum dal 45 a hme ah khan panganak lawng khan ka panganak thok khan panganak kha ka rel lai a dang kha cu rel ding in pakhat a caang khat a thok i caang riat tiang kha ka ti nain caang nganak lawng kha ka rel lai. Genesis dal 45. Hi ram i nan rak ka zuar caah hin nanmah le nanmah sual i phaw hlah u, lung ṭhalo zongin um hlah u. A ngaingai ti ahcun nan hmai i a rak ka kaltertu hi Pathian a si i nan nunnak khamnak ding caah a rak si, ti si i cun Thawngṭha Matthai dal 21 a hme 43 ah khan kan rel ṭhan lai. Thawngṭha Matthai dal 21 a hme a caang 43. Cucaah hitihin kan chim hna, nannih cu Pathian Pennak kha chuh nan si lai i thei ṭha tein a tlai dingmi kha pek an si lai. Mah hi Mirang holh le Mizo holh ahcun theitlai te i thei ṭha tein a tlai dingmi a ti ah hin nation hnam ti kha chap a si. Thei ṭha tein a tlai dingmi phun pek an si lai ti kha phun ti hi chap siseh ti hi nihin ah hin ka duh le cun Mirang Bible kan rel zongah hiti hin an ṭial i The kingdom of God shall be taken from you and given to a nation bringing forth the fruit thereof ti a si. A rah tlaimi phun kha pek ding an si lai ti kha a si. Joseph thawngpang kan theih, Joseph chanchin kha kan theih cio le Joseph cu Pathian nih mi nganpi Egypt ram ah khan hotu hruaitu si dingin a tinhmi a si. Joseph nih mah rian cu a ṭuan khawhnak caah khan Joseph khan harnak tampi a tong. A tawinak zel in ka chim lai. Nan theih ciami si minute 8 hrawng kan ngei i Joseph thawngpang kha nan theih cio. Harnak tampi a ngei. A tawp ah a donghnak ah cun Egypt ram ah Egypt ram uktu Pharaoh ah innchung chungkhar al bawinak kha zohkhentu a si. Ticun mangṭam a phan tik zongah khan Joseph kha mi nih facang an herh ahcun a petu peknak order petu kha a si. Mah bang khan Joseph lam kha Pathian nih a hruai a si. A lam a har ning a u te nih an zawrh dan le thawng ah Potiphar nupi nih sual thil ṭhalo tihpi dingah a sawm ruangah a sawm a duh lo le cu ruangah cun thawng zongah thlak si ti kha kan theih cio i mah kha a lam a si. Cun Pathian nih tinhmi a ngei i hman a duhmi caah hin harnak kan tuar zong hi Pathian nih hin a siam. Kannih Chinmi Laimi hna zong hi Myanmar ah kan um ah khin mi nih an upat kan si lem lo. Cun a mirum zong kan si lem lo. Myanmar ram tlaitu zong kan si lo. Mi nih zeihmanh ah an rel lomi kha an chim lomi kan si. Myanmar ah kan paisa zong kha a value niam ngai. Kan paisa zong thil a ti khawh kha tlawm te si. Kanmah minung lawng si loin paisa a powerful dan cu nan theih. Mah cu Pathian nih kannih Laimi Chinmi hi amah tlaihtu kan si hi a theih i ticun vulei ah hin a thawngṭha pechuak dingin Pathian nih an kan duh i Pathian nih theiṭha te i a rah tlai dingmi phun a thim zing ah khan kan tel ve a si. Chinmi hi a sunglawi tuk. Pathian nih a rah ṭha te i tlai dingmi phun a thimmi lakah kan tel ve hi thil biapi le sunglawi tukmi a si. Mah hihi US ah ka rak ratnak ah hin kan hotu te hna nih an kan sawm US ah nan hong lan ti. Ah, keimah ruahnak ah cun ka duh lem lo, ka cak lo. A ruang cu chim ding ka nei lo, rian ka ngei lo ka ti. Asinain an kan duh an kan dawtnak le kan duhsaknak kha asiloah leh kha cu a dawh lo ruangah siseh ka hong la ka ti. Khatia ka chim zongah khan US ah rak rat hi ka tim lem lo, ka timtuah lem lo. Sinain May, April thla khan kan hotu te Lawngtlai an hung i mah cun sawmnak ca kha an kan pek. Mah thawk ka cu US ah hin ka kal hrimhrim hi Pathian nih a duh si lai ti kha ka ruat le cuta cun Pathian sinah thla ka cam i Bawipa US ah hin kal dingin nan kan ti i ka kal ding si cun zei hme ka ti la, zei bia ka chim la ti hi Pathian sinah ka thlacamnak a si. US ah cun pastor ṭha ṭha nan ngei, ram ṭhatnak hmun a um nan si, ca zong nan thiam, evangelist ṭha ṭha ramdang mi Myanmar thawk in an hong thawngṭha an chim. Nan um ning hi YouTube zongah Facebook zongah kan hmuh le kha ruangah khan kei nih Lawngtlai mi hna Lai holh thiam huaha lo rak kal ve kha a herhnak hi ka thei lo cu. Keimah zong a holh zong ka thiam lo ma kha ka si. Ticun Pathian sin a thla ka camnak ah cun mah thawngṭha Mathai dal 21 Caang 43. Thei ṭha te i thei ṭha tein a tlai dingmi phun kha pek an si lai ti hi ka ruahnak ah ka thinlung a fiang tein a um. Pathian nih kannih Chinmi Laimi nih hi thawngṭha chim i vulei ah hin thei ṭha tein a ra kho dingmi phun ah kan ruatnak hi sunglawi tuk mai ka chim lai tiin lunglawm thanuam tein ka hong. Tihin caan ka hman ve le Khrihfabu 33 hrawng ah ka kal. Ka chim thiam lo zongah a sining te ka va chim khawh lo zongah tian ka chim ve zel le mah cu zong cu Pathian nih a ti a khuakhan dandan siseh ka ti. Pathian sinah holh ka thiam lo le ka ti thla ka cam lengmang le US a ka phan hnu ka thlacamnak cu Bawipa holh kha ka halh tawn si cu. Holh tu cun ka halh la lo. Ka biachim paohpaoh hi kan u le nau hna nih an theihthiamnak ding hong ka bawm ti hi si. Nan theihthiam maw theihthiam lo maw cu Pathian mawhphurhnak ka chiah le. Ticun Pathian nih a tinmi le a ruatmi kan sinak cu thawngṭha chim ding, thawngṭha buaipi ding, theipar ṭha te ah a tlai dingmi phun ah a ruatmi kan si. US Mirang pawl hi vulei ah missionary thlah tam cem phun an si. Mah cucu Pathian nih za a ti lo. Chinmi hna hi US ah kan um ve i a ram rumnak le a ṭhawnnak hmang i thawngṭha kan chim i a rian kan ṭuan i Pathian nih ṭha a ti ruangah hika hin Pathian nih hruai kan si. A hruaimi kan si. Kan ruahnak ah hin Myanmar ram harnak ruangah kan kal kan ti mai te. Joseph nih a chim kha. Hika hmun ah nan kan zorh ruangah hin sual i phawh hlah u. Lung ṭha loin um hlah u. Hika hmun ah ka umtertu hi nanmah nan si lo, Bawipa Pathian a si ti. Kanmah zong hi US ram a rumnak a ṭhatnak hmang kho dingah a hruaitu umtertu hi khika ralhrang pawl an si lo. Pathian a si. Pathian nih a hman duhmi phun kan si ruang a si. Pathian nih thawngṭha vulei hin Chinmi hin ngan deuh in chim ve seh a ti i a doih a duhsaknak ruangah hika hmun a um hi kan si. Cu ruangah cun thawngṭha hi thawngṭha chimnak hi buaipi usih. Ka kalnak ah hin ka chim lengmang mi cu Pu Zawnte kan Khrihfabu hi poisa kan har lem lo. Mission sum lei zong hi poisa kan nei sinain kan rianṭuannak hi atu hin Myanmar khi a buai, mission zong kan thlah kho lo ti zong hi an chim cu. Kan ruahnak ah hin kan mission hi Myanmar lawng te si dih ka kalnak kip ah hin. Zei ruangah dah Myanmar hi tu kan buai? Pathian nih a tin le a ruatmi kan si bangin thawngṭha ramdang hmundang ah chim kan ruat lo ruang hi a si la dah ti zong hi ka ruatnak a um cu. Atu hin cun Myanmar ram ah thawngṭha kan chim duh zongin chim khawh si lo. Kanmah zong missionary 59 kan ngei. Myanmar ah khin kan buai ngai tu khin kan field director hovin an um. Tu hin field dang Myanmar cu kan kalpi zel la le cu pinah West Bengal ah mission field thar kan on lai kan ti. Minak pawl minak phun ho zing ah mah kha khati deuh khan mission rian kan ṭuannak zong hi ruahnak thar kan ngeih poimawh. Mah kha nihin ah hin chim ding tampi um nain kan caan a tawi le asinain Pathian nih nihin ah kan Khrihfabu sinah chim a duhmi le theihter an kan duhmi cu Hika hmun ah Pathian nih an kan hruainak ruang hi thawngṭha kan buaipinak ding, theipar ṭha te i rah kan chuah khawhnak ding, cumi rah chuah ve ding phun ah a ruatmi kan sinak ruangah hika a ram rumnak ah le a ram ṭhawnnak hmang ding hin Pathian nih an kan chiah si. Joseph zong kha apnu a pa te sinah khan kham nan sinak dingah Pathian nih hika hmun ah hin a ka kalter a si hi a ti bantuk khan thawngṭha kan chim i mi nih luatnak an hmuh i thawng kham an sinak caah thawngṭha chimtu missionary tambik thlahtu kan nih Laimi phun Chin miphun hi kan sinak caah Pathian nih hika hmun ah hin a chiahmi a hruaimi phun kan si. Hi ram hi hlan ah cun Mirang ram ti kan ti. Atu cun Lairam a si cang hi. Lairam a si cang, kan ram a si cang. Cuti si cun Pathian nih thluachuah an kan pek hi kanmah nih kan pumsa le kanmah nih nuamnak lawng ah kan hman ahcun thil ṭhalo hi kan cung zongah a phan kho lai ti hi thil ṭihnung ngaimi a si. Kha vial kha thawngṭha kan chim khawh siseh, Pathian nih kan chimmi le thawngṭha kan relmi cu kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Ka lawm.